מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף לב עמוד א'. לאמיר נעמען דף ל"א עמוד ב', די לעצטע 12 שורות. און מ'וועט אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. די משנה האט אונז געזאגט, בית שהוא מלא פירות. א מענטש האט א הויז פול מיט פירות. למעשה ער קען נישט צוקומען צו זיינע פירות. זאגט מיר די משנה, ונפחת, יעצט ווען דיין הויז איז צוזאמגעפאלן, א שטיקל וואנט איז דא איינגעפאלן, נוטל ממקום הפחת, קענסטו צוגיין יעצט צו די עפענונג, און קענסט ארויסנעמען פירות פון דארטן. ס'איז געוואלט דא געווען א צד צו זאגן ס'איז מוקצה, און אויף דעם זאגט מיר די משנה ניין זאלסטו וויסן, די פירות זענען נישט מוקצה. און אויף דעם לייגט די משנה צו, ר' מאיר אומר, אף פוחת לכתחילה ונוטל. דו קענסט אפילו אליינס גיין צוברעכן א וואנט, און דורך דעם וועסטו קענען צוקומען צו דיינע פירות. און אויף דעם האט די גמרא שוין געפרעגט איין מינוט, איז דען נישט דא א פראבלעם דא פון סותר? איך האב א בנין, איך האב אן אוהל, איך נעם עס צוזאם, האב איך א פראבלעם פון סותר. און אויף דעם האבן מיר שוין געענטפערט, מען רעדט דא פון ציגלעך וואס האבן נישט קיין לעבן צווישן זיך, ס'הייסט זיי זענען נישט אנגעמאכט איינס צום צווייטן, זיי ליגן נאר איינס אויפן צווייטן. היות נישט אנגעמאכט איינס צום צווייטן, איז קיין פראבלעם פון סותר האב איך נישט. די גמרא פרעגט איין מינוט, סותר האסטו נישט, אבער וואס מיט מוקצה? די שטיין אליינס וואלט דאך געדארפט זיין מוקצה. און אויף דעם האט די גמרא שוין געענטפערט אויכעט, אז שמחת יום טוב זאגט ר' מאיר זאלסטו וויסן, וויבאלד ס'איז דאך נאר דרבנן'דיגע מוקצה, וויבאלד די גאנצע זאך איז נאר דרבנן, אז שמחת יום טוב לאז איך דיר גיין עובר זיין א דרבנן, כדי זאלסט קענען שפעטער צוקומען צו דיינע פירות. דאס הייסט הגם טאקע ס'איז דא א פראבלעם דרבנן, ביסט גערעכט טאקע מוקצה איז א פראבלעם, אבער היות ס'איז דאך נאר דרבנן, לצורך שמחת יום טוב, בין איך דיר דאס מתיר. און מיט דעם לאמיר נעמען די גמרות די לעצטע 12 שורות דף ל"א עמוד ב'. אמר שמואל, זאגט שמואל אזוי, חותמות שבקרקע. א מענטש האט טירן וואס גייען אראפ צו א קעלער. לאמיר אנקוקן דעם בילד, פלאכע טירן וואס ליגן אויפן ערד, קומט ארויס צוויי הענטלעך, יעצט ווי ווי פארמאך איך די צוויי טירן זאל זיך נישט עפענען, האב איך דארטן א שטריק, א rope וואס איז איינגעבינדן דארטן, און דורך דעם וואס איך עפן די rope, איך עפן די טירן, קען איך יעצט אראפגיין מיינע טרעפן, איך קען אראפגיין צום קעלער. און אויף דעם זאגט שמואל אזוי, חותמות שבקרקע, מתיר, דו קענסט גיין צו די צו די rope וואס פארמאכט דא די צוויי טירן, דו קענסט עפענען, דאס הייסט אפילו ס'איז דא דא א קניפ וואס האלט צוזאמען די שטריק, אבער וויבאלד די גאנצע שטריק איז דאך געמאכט געווארן צו עפענען, הייסט עס נישט קיין פראבלעם אז איך גיי יעצט עפענען א שטריק וואס נארמאל איז אן איסור, אזוי ווי איך קען נישט מאכן קשירה, קען איך אויך נישט עפענען. אבער דא היות די גאנצע תכלית פון דעם rope, די גאנצע תכלית פון דעם שטריק איז דאך צו ווערן געעפנט א גאנצע צייט, איז אויב אזוי דעם פראבלעם האב איך נישט, קען איך עס גיין עפענען און איך האב נישט קיין פראבלעם פון דעם איסור פון מתיר. אבל לא מפקיע ולא חותך. וואס איך קען אבער נישט טון איז, צו נעמען דעם שטריק, און דורך דעם וואס איך צונעם די שטריק פאדעם ביי פאדעם, על איך יעצט קענען עפענען די טירן. אדער איך וועל פשוט אדורכשניידן דעם rope, און יעצט אזוי על איך קענען עפענען די טירן. דאס קען איך נישט מאכן. פארוואס קען איך דאס נישט מאכן? וויבאלד כ'האב דא א פראבלעם פון סותר. דו נעמסט דעם שטריק, דער שטריק איז דאך אנגעמאכט צו א דבר שבקרקע, און אויב אזוי קומט אן איך האב דא א אוהל, דאס איז א חלק פונעם אוהל. די מינוט וואס איך קום דא און איך גיי אים צוברעכן, איך גיי אים צושניידן, צו איך גיי אים צונעמען צו שטיקלעך, פאר דעם זאלסטו וויסן ביסטו עובר אויף סותר, און פאר דעם לא מפקיע ולא חותך. דאס איז דווקא ווען ער איז בקרקע. ווי זעט מען דא אויפן screen אויכעט, זעט מען דווקא ווען ס'איז בקרקע, זאגט ער זאלסטו וויסן, עפענען, דאס מעגסטו. אבער שפעטער גיין אויפעפענען, ס'הייסט צונעמען די גאנצע זאך, אדער אדורכשניידן דאס מעג איך נישט טון. שבכלים, וואס איז אבער ווען דאס ליגט אויף א כלי? לאמיר זאגן איך האב א שאפע. די שאפע די צוויי טירן זענען צוגעמאכט דורך דעם וואס איך האב א שטריק וואס האלט עס ביידעס צוזאמען, א קניפ איז דא דארטן. די שאלה איז ווייטער, מעג איך יעצט עפענען דעם קניפ? מעג איך צונעמען דעם גאנצן rope? מעג איך צונעמען דעם גאנצן שטריק? און אויך מעג איך אדורכשניידן דעם שטריק? און אויף דעם זאגט ער שבכלים, אויב רעדט מען אבער פון כלים, מתיר, אוודאי מעגסטו עס עפענען, דאס הייסט נישט קיין קשר, די קשר איז דאך געמאכט געווארן צו עפענען פארמאכן so עפענען איז נישט קיין שום פראבלעם צו עפענען דעם קניפ, און אויך איז מפקיע וחותך, דו מעגסט עס אויך צונעמען די גאנצע שטריק, און אויך דו מעגסט עס אדורכשניידן. פארוואס? וויבאלד דאס הייסט נישט קיין אוהל, אין פריקה בכלים, און אויב אזוי, דאס איז גארנישט, אויב אזוי קיין פראבלעם פון סותר האב איך דא נישט, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ביי א כלי מעג איך עס צושניידן, איך מעג עס צונעמען, און איך האב נישט קיין שום פראבלעם פון גיין מאכן סותר. און זאלסטו וויסן די אלע הלכות זענען געזאגט געווארן, אחד שבת ואחד יום טוב, סיי שבת סיי יום טוב, זאלסטו וויסן ס'מאכט נישט קיין חילוק די מינוט מ'רעדט פון א כלי, האב איך נישט דעם פראבלעם פון סותר, און פאר דעם קען איך עס יא מאכן. מה שאין כן אויב מ'רעדט מען פונעם קרקע, ס'איז אנגעמאכט, אוודאי האסטו יא א פראבלעם דארט פון סותה, און פאר דעם סיי שבת סיי יום טוב גייט מיר נישט אן, צו נעמען אדער צו שניידן מעג איך נישט, עפענען דאס מעג איך יא. און אויף דעם פרעגט די גמרא מיתיבי לאמיר דא פרעגן א קשיא אויף דעם. חותמין שבקרקע, די ברייתא זאגט אונז, ווען איך האב דא א חותם אויפן קרקע, ס'הייסט איך האב דא מיין rope וואס איז ארומגעבינדן אויף די טירן וואס ליגן אויפן ערד, זאגט די ברייתא אזוי, בשבת מתיר אבל לא מפקיע ולא חותך, אויף שבת קען איך עס עפענען, ווייטער, עפענען א קניפ נישט קיין שום פראבלעם ווייל די קניפ איז דאך געמאכט געווארן צו עפענען, מעג איך אים עפענען, אבער גיין צו נעמען אדער אדורכשניידן דאס מעג איך נישט. ביום טוב אבער אויף יום טוב, מתיר ומפקיע וחותך. קען איך אלעס טון, איך קען עס צועפענען, איך קען עס אדורכשניידן, איך קען עס צונעמען, אלעס קען איך מאכן אויף דעם. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, לאמיר דא אנקוקן די וועג וואס מען האט געלערנט פון שמואל ביז אהער, און לכאורה דאס שטימט נישט מיט די ברייתא. ווייל וואס שמואל האט אונז געזאגט ביז אהער האט מען פארשטאנען, ער זאגט אזוי, גיין עפענען, צונעמען דעם שטריק אדער אדורכשניידן דעם שטריק, איז א פראבלעם פון סותה. האט די גמרא פארשטאנען וואס מיינט ס'איז א פראבלעם פון סותה? א דאורייתא'דיגע סותה. סתירה, דו מעגסט עס נישט מאכן. און אויף איינמאל פרעג איך דיר איין מינוט, דא האב איך א ברייתא, וואס די ברייתא הייבט מיר אן צו מאכן א חילוק צווישן שבת מיט יום טוב. יום טוב קענסטו אלעס מאכן, שבת מוזטו אכטונג געבן צו נעמען אדער אדורכשניידן דאס מעגסטו נישט טון. און אויף דעם דארף מען דא קלערן די ברייתא, ווי קענסטו קומען מחלק זיין צווישן א יום טוב מיט א שבת? אויב ס'איז סותה, איז דאס סותה אויף שבת און אויף יום טוב. אז ס'איז נישט קיין סותה, איז דאס נישט אויף שבת און נישט אויף יום טוב סותה. און ווי קען זיין די ברייתא קומען דא מחלק זיין צווישן שבת און יום טוב? אלא מאי מוז דאך זיין אז די ברייתא האט פארשטאנען, דא איז נישט דא קיין פראבלעם פון סותה מדאורייתא. די גאנצע סותה איז נאר דרבנן'דיגע סותה. און פאר דעם שבת אוודאי איז אסור דרבנן איז עס אסור. מה שאין כן יום טוב איז עס מותר, וויבאלד יום טוב צורך אוכל נפש, אדער צורך שמחת יום טוב, קען איך דאך אוועקשטופן א דרבנן. און אויב אזוי זעה איך די גאנצע זאך איז אבער נאר דרבנן, און פאר דעם קען מען די ברייתא מחלק זיין צווישן שבת און יום טוב, ווייל עס איז נאר דרבנן, קען איך מאכן א חילוק, שבת איז אזוי און יום טוב איז אזוי. וואלט עס געווען א דאורייתא וואלט נישט געווען קיין שום מקום צו גיין מאכן א חילוק צווישן דאורייתא צווישן שבת און יום טוב. אלא מאי די ברייתא קלאר פארשטאנען ס'נאר דרבנן. און אויב אזוי פרעג איך דיך שמואל, ווי קענסטו זאגן סיי שבת סיי יום טוב, חוץ דעם וואס דו פסק'נסט נישט ווי די ברייתא, אבער ווי קענסטו עס אנרופן א דאורייתא'דיגע פראבלעם, ווען איך זעה קלאר פון די ברייתא, די גאנצע פראבלעם איז נאר א דרבנן'דיגע פראבלעם. און פון דעם פרעגט די גמרא וואס טוט זיך דא? שמואל, דו רופסט אלעס דאורייתא'ס? לכאורה איך זעה פון די ברייתא אז נאר דרבנן, און חוץ דעם, איך זעה די ברייתא פסק'נט אנדערש ווי דיך לגבי יום טוב. די ברייתא איז אלעס מתיר ביי יום טוב, און דו שמואל אסר'סט, איך קען נישט צונעמען, איך קען נישט אדורכשניידן, און פון דעם פרעגט די גמרא יעצט וואס טוט זיך דא מיט שמואל? און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן, הא מני ר' מאיר היא. לעולם שמואל איז טאקע מסכים, די גאנצע איסור דא איז סתירה איז נאר דרבנן'דיגע סתירה, די שטריק איז דאך נישט אנגעמאכט, ס'איז נישט קיין חלק פונעם קרקע, ס'איז למעשה א שטריק וואס איז אנגעמאכט צו קרקע, און פאר דעם בין איך דיר מסכים אז באמת די גאנצע שאלה דא איז נאר א דרבנן'דיגע שאלה. אבער שמואל מיט זיין דין זאגט ער איך טויש נישט מיין דין. נאר ביסט גערעכט טאקע ס'איז נישט קיין דאורייתא'דיגע סתירה ס'איז א דרבנן'דיגע סתירה. אבער זאלסטו וויסן, דו פרעגסט מיר יעצט איין מינוט, די ברייתא פסק'נט אנדערשט, און אויף דעם ענטפערט שמואל זאלסטו וויסן, הא מני ווי וועם גייט די ברייתא? ר' מאיר היא, דאס איז ר' מאיר, דאמר אף פוחת לכתחילה ונוטל. אבער ופליגי רבנן עליה, רבנן קריגן זיך, ואנא דאמרי כרבנן און איך האלט אזוי ווי רבנן. ענטפערט ער זייער פשוט'ן תירוץ. זאגט ער זאלסטו וויסן איך בין מסכים אלעס נאר דרבנן, אבער זאלסט וויסן די ברייתא דאס איז שיטת ר' מאיר, איך האלט ווי רבנן, דאס איז שיטת ר' מאיר, אזוי ווי ר' מאיר האט מסכים געווען ביי די הויז אז איך קען צונעמען די שטיינער, איי זיי וואלטן דאך געדארפט זיין מוקצה, זאגט ער ניין ס'נישט קיין פראבלעם פון מוקצה ווייל ס'איז צורך שמחת יום טוב, מעג איך גיין עובר זיין א דרבנן. זאגט ער די זעלבע זאך דא אויכעט, ווען די ברייתא זאגט מיר יא דו מעגסט עס צונעמען, דו מעגסט עס אדורכשניידן, איז ווייל זי געהאלטן אז ס'איז דא א איסור דרבנן, אבער צורך שמחת יום טוב מעג איך עס טון, און דאס איז גאר כשיטת ר' מאיר. מה שאין כן איך שמואל זאגט, איך זאגט שמואל, איך האלט נישט ווי ר' מאיר, איך האלט ווי רבנן אז צורך שמחת יום טוב איז נישט קיין היתר אויף כדי דאס עובר זיין א איסור דרבנן, און פאר דעם זאג איך דיר, צו נעמען א שטריק אויף יום טוב, אדורכשניידן א שטריק אויף יום טוב, דאס בלייבט ווייטער אסור. די ברייתא געהאלטן ווי רבי מאיר, צורך שמחת יום טוב קען איך עובר זיין דרבנן. זאגט זי okay פיין, קענסטו צונעמען דעם שטריק, קענסט אדורכשניידן דעם שטריק. איך שמואל, איך האלט ווי רבנן. זיי האלט דאך נישט אז צורך שמחת יום טוב איז דא א היתר דערפאר, און אויב אזוי ווייטער זאג איך זאלסטו וויסן, צונעמען א שטריק, אדורכשניידן א שטריק דאס איז אסור. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ומי פליגי רבנן עליה, איז דאס טאקע אמת רבנן זענען זיך חולק אויף ר' מאיר? פרעגט ער אזוי, ומי פליגי רבנן עליה בחותמות שבקרקע, איז דאס טאקע אמת? פרעגט ער אזוי, והתניא אונז האבן דאך געלערנט, מודים חכמים לר' מאיר בחותמות שבקרקע שבשבת מתיר, חותמות שבקרקע אויף שבת מעג איך עס עפענען, פארשטייט זיך נישט דא קיין שום פראבלעם פון מתיר, ווייל די קניפ דאך געמאכט געווארן צו עפענען און פארמאכן, אבל לא מפקיע, איך קען עס נישט צונעמען, ולא חותך און איך קען עס נישט אדורכשניידן. ביום טוב, אבער אויף יום טוב, מתיר ומפקיע וחותך. פרעגט איין מינוט. דו שמואל זאגסט דו גייסט ווי רבנן? לאמיר דיר ברענגען א ברייתא וואס איז שיטת רבנן. קוק וואס די ברייתא זאגט מיר. די ברייתא זאגט מיר אזוי, אויף שבת די איינציגסטע היתר וואס דו קענסט טון איז, עפענען דעם קניפ. צונעמען, צושניידן, אוודאי אפגערעדט זאגט מיר די ברייתא ניין דו קענסט עס נישט טון. אבער אויף יום טוב זאגט מיר די ברייתא, קענסט עס צונעמען, קענסט עס אדורכשניידן, אוודאי עפענען דעם קניפ קענסטו מאכן, און דאס איז דאך שיטת חכמים. זע איך דאך חכמים האלטן אויך אז אויף יום טוב קען איך אלעס טון. און אויב אזוי זע איך נישטא קיין מחלוקת צווישן חכמים מיט ר' מאיר. און אויב אזוי פרעג איך דיר צוריק שמואל, דו האסט געוואלט זאגן דו גייסט כשיטת חכמים, יא אבער איך זעה חכמים אליינס האלטן ווי ר' מאיר לגבי יום טוב אז איך קען אלעס טון. און אויב אזוי ווי וועמען גייסטו שמואל? פארוואס זאגסטו אדורכשניידן אדער פארנעמען א שטריק, דאס קען איך נישט מאכן אויף יום טוב? האסט געוואלט זאגן ווי רבנן, ווי חכמים, אבער זיי האלטן אזוי ווי ר' מאיר מען טאר דאס טון. און פאר דעם ענטפערט די גמרא הוא דאמר כי האי תנא, שמואל האלט ווי א צווייטן תנא. לאמיר ברענגען נאך א ברייתא. דתניא חותמות שבקרקע, די עפענונג, די שטריק וואס דא די rope וואס ליגט דא אויפן קרקע, מתיר קען איך עס עפענען, אבל לא מפקיע ולא חותך, איך קען עס נישט אדורך, איך קען עס נישט אדורכשניידן, איך קען עס נישט צונעמען. אחד שבת ואחד יום טוב. סיי נישט שבת און סיי נישט יום טוב. ושבכלים, אבער אויף כלים, בשבת מתיר, אבל לא מפקיע ולא חותך. אבער ביי שבת זאלסטו וויסן, אויף כלים קען איך עס עפענען, ווייל די קניפ איז דאך געמאכט געווארן צו עפענען, אבער צו נעמען אדער אדורכשניידן קען איך נישט, און ביום טוב מתיר מפקיע וחותך. איז לאמיר דאס אנקוקן. זאגט מיר שמואל ביסט גערעכט. איך אוודאי ווי רבי מאיר קלאפט נישט. ווי חכמים איז אויך נישט געגאנגען, חכמים האלטן ווי רבי מאיר. זאגט ווייסט וואס לאמיר דיר ברענגען נאך א ברייתא, און איך גיי ווי יענע ברייתא. ווייל יענע ברייתא זאגט מיר זייער קלאר זאלסטו וויסן, חותמות שבקרקע, אויף שבת, עפענען דעם קניפ מעג איך, צונעמען אדורכשניידן מעגסטו נישט. אויף יום טוב, עפענען דעם קניפ מעג איך, צונעמען און אדורכשניידן מעג איך נישט. זאגט שמואל דאס איז ממש ווי מיך. ממילא פרעגסטו מיר ווי וועם איך גיי שמואל זאגט איך גיי ווי יענע ברייתא און פאר דעם איז אלעס זייער פיין און וואויל איך גיי ווי יענע ברייתא און איך האב אויכעט יא חכמים האלטן אנדערש רבי מאיר האלט אנדערש נישט קיין שום פראבלעם אבער איך האב דיר געברענגט א ברייתא ווי וועם איך האלט. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא שמואל, ס'איז זייער זייער שיין דעם תירוץ וואס דו געסט מיר, און לכאורה ס'שטימט אלעס, חותמות שבקרקע ווי דו פסק'נסט עס, חותמות שבקרקע ווי די ברייתא פסק'נט עס, איז די זעלבע. נאר אבער איין זאך וויל איך דיר פרעגן, תרצת לך רישא, דו האסט פארענטפערט דעם חלק פון די רישא פון די חותמות שבקרקע, אלא סיפא קשיא, קוק אבער אן די סיפא, חותמות שבכלים, דיך מיט די ברייתא קלאפט נישט אויף דעם. ווייל לפי דיך זאגסטו אלעס איז okay. די מינוט מען רעדט פון א כלי, קען איך עס עפענען, איך קען עס צונעמען, איך קען עס אדורכשניידן, נישט קיין חילוק שבת, נישט קיין חילוק יום טוב, איך מעג עס אייביג טון. אין די ברייתא זאגט מען ניין, חותמות שבקרקע, זאלסט וויסן אויף שבת, עפענען מעג איך, אבער צונעמען, אדער גיין אדורכשניידן מעג איך נישט. און אויב אזוי פרעג איך דיר ווייטער שמואל די ברייתא שטימט נישט מיט דיך, א האלב ברייתא שטימט, אבער די סוף די סיפא די שטימט נישט מיט דיך, און ווייטער ווי וועמען גייסטו? און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן, לעולם ביסטו גערעכט. ביסט גערעכט. אבער איך וועל עפעס זאגן, די ברייתא וואס ברענגט מיר אנדערע דינים ווי איך שמואל, ווען ס'קומט צו שבת ביי חותמות שבכלים, זאלסטו וויסן הא מני ר' נחמיה היא דאס איז א עקסטערע שיטה פון ר' נחמיה. ווי מ'וועט זען ר' נחמיה'ס שיטה איז געווען אז יעדע כלי קען איך נאר נוצן אויף זיין אייגענע תפקיד. דאס הייסט ווען איך האב א מעסער, א מעסער איז געמאכט געווארן צו עסן דערמיט, קען איך נישט נוצן די סארט מעסער פאר א צווייטע תפקיד. ווייל די כלי איז געמאכט געווארן צו עסן, גייסטו מיט דעם עסן. שניידן א rope מיט דעם, צו נעמען, אויף דעם איז נישט געמאכט געווארן כלים. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, פאר דעם זאגט מיר די ברייתא אז אויף שבת קען איך נישט קומען און נוצן מיין כלי צו גיין צונעמען דעם שטריק אדער אדורכשניידן דעם שטריק, פארוואס ווייל ער האט געהאלטן רבי נחמיה זאגט דאמר כל הכלים אין ניטלין אלא דרך תשמישן, יעדע כלי מעג איך נאר נוצן דרך תשמישן, און אויב אזוי קומט אויס איך האלט טאקע ווי די ברייתא, אבער די ברייתא האט נאך א דין וואס גייט ווי רבי נחמיה און די חלק האלט איך נישט דערפון. איך האלט נישט ווי רבי נחמיה, איך האלט א מעסער געמאכט פאר יעדע זאך, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ווילסט יעצט אדורכשניידן אויף א כלי, דיין שניט, דיין שטריק ווילסטו צונעמען, געזונטהייט קענסטו עס מאכן. משא"כ די ברייתא האט געהאלטן ווי רבי נחמיה, אז יעדע כלי קען נאר גענוצט ווערן אויף דרך תשמישן, און אין דעם פרט זענען מיר זיך טאקע חולק. נאר אויף דעם זאגט די גמרא פיין, סאו שמואל איך פארשטיי דיך, דו האלטסט פון איין וועג ווי די ברייתא, די חלק פון רבי נחמיה האלטסטו נישט, דאס קען איך דערהערן, אבער יעצט לאמיר זיך focus ן דעמאלטס אויף רבי נחמיה אליינס. פרעג איך דיר אזוי, אי רבי נחמיה, אויב זאגסט מיר די ברייתא גייט לפי רבי נחמיה, אויב אזוי מאי איריא שבת אפילו יום טוב נמי? ווי קען זיין אז די ברייתא גייט מיר מאכן א חילוק צווישן שבת און יום טוב? רבי נחמיה זאגט דאך אז יעדע כלי קען נאר גענוצט ווערן פאר זיין תשמיש, און לכאורה דאס מאכט נישט חילוק צו ס'איז שבת צו ס'איז יום טוב, נאר פאר די זאך וואס מ'געברויכט עס נארמאל מעג איך עס נוצן, פאר עפעס אנדערש נישט. און אויב אזוי וואלט איך געדארפט זאגן די זעלבע הלכה, סיי לגבי שבת קען איך נישט נוצן די כלי, און סיי לגבי יום טוב קען איך נישט נוצן די כלי. ווי קען זיין די ברייתא מאכט מיר א חילוק ביים עפענען דעם שטריק אדער צונעמען אדער דורכשניידן, צו איך מאך עס אויף שבת, זאגסט מיר ס'איז אסור, און ביי יום טוב זאגסט מיר ס'איז מותר, ווי קען דאס זיין? די הלכה אז די זעלבע כלי קען איך נאר נוצן פאר איין תפקיד, דאס איז געבליבן, דאס איז סיי יום טוב און סיי שבת. וכי תימא וועסטו וועלן ענטפערן, שאני ליה לרבי נחמיה, בין שבות שבת לשבות יום טוב, אפשר וועסטו זאגן יא, ביסט גערעכט טאקע, דער איסור איז דא אבער ס'איז דא חילוקים, און ער זאגט דעם איסור נאר פאר שבת נישט פאר יום טוב, שבת, סקילה, ס'איז אסאך הארבער, האט מען געמאכט אזא גזירה, מה שאין כן יום טוב נישט דא די גזירה. און אויף דעם פרעג איך דיר מי שני ליה? אז דו ווילסט קומען מיט אזא תירוץ מוז דאס קלאפן איבעראל, און איך וועל דיר ברענגען יעצט א זאך וואס דו וועסט זען רבי נחמיה האלט דעם דין אז יעדע כלי קען נאר גענוצט ווערן פאר זיין אייגענע תשמיש און נישט פאר א צווייטע זאך, איז אפילו אויף יום טוב אויכעט. און פאר דעם פרעג איך דיר מי שני ליה? האט ער דא געמאכט עפעס א חילוק צווישן שבת און יום טוב? זאגט אזוי, והא תניא חד אונז האבן דאך געלערנט איין ברייתא וואס זאגט אונז, מסיקין בכלים ואין מסיקין בשברי כלים. א מענטש האט נישט קיין האלץ צו גיין מאכן א פייער, ס'איז יום טוב, פארשטייט זיך נאר אויף יום טוב קען מען מאכן פייער, פון שבת איז נישט דא וואס צו רעדן, שבת קען איך נישט מאכן קיין פייער, so אויף יום טוב שטייט ער דא און ער האט נישט קיין פייער, האט נישט קיין האלץ צו מאכן פייער. זאגט די ערשטע ברייתא מסיקין בכלים, האסט עפעס א כלי, ווארף עס אריין אין פייער אריין, דורך דעם וועט זיך ווייטער ברענען דיין פייער, נישט קיין חילוק, וועסט אנצינדן די פייער דערמיט, דאס הייסט, דו מוזט נישט נוצן האלץ וואס איז געווען מוכן פאר דעם, האסט א טעלער וואס דו ביסט צופרידן די טעלער זאל זיך פארברענען, ס'איז א זאך וואס ברענט, ווארף עס אריין, און מיט דעם וועסטו מאכן א פייער. אבער שברי כלים דאס קען איך נישט טון. דו האסט יעצט א כלי וואס האט זיך יעצט דא צובראכן אויפן פלאץ, און טראכסט אה, קוק, ביז יעצט האב איך נישט געוואלט נוצן, ס'איז א גוטע כלי, אבער יעצט האט זיך צובראכן, אה ווייסט וואס לאמיר דאס נוצן פאר firewood, לאמיר עס אריינווארפן אינעם אויוון. דאס קען איך נישט טון. אזוי זאגט מיר די ערשטע ברייתא. ותניא אידך א צווייטע ברייתא, מסיקין בין בכלים בין בשברי כלים. צווייטע ברייתא זאגט מיר נישט קיין שום פראבלעם. צובראכענע, גוטע כלים, אלעס קענסטו נוצן. ותניא אידך און א דריטע ברייתא זאגט אונז, אין מסיקין לא בכלים לא בשברי כלים, נישט די כלי קענסטו נוצן, און נישט די שברי כלי קענסטו נוצן, גארנישט קענסטו נישט נוצן. האב איך דא דריי ברייתות, וואס יעדע ברייתא שטימט נישט מיט די אנדערע. די ערשטע ברייתא זאגט מיר גוטע זאכן קענסטו נוצן, צובראכענע זאכן נישט. צווייטע זאגט מיר גארנישט קענסטו נוצן, און די דריטע זאגט מיר אלעס קענסטו נוצן. אויף דעם פרעג איך דיר וואס טוט זיך דא? ומשנינן און וועם האט מען דאך געענטפערט, לא קשיא, הא רבי יהודה, די ערשטע ברייתא וואס זאגט אז גוטע זאכן קען איך אריין לייגן צובראכענע זאכן קען איך נישט, דאס איז שיטת רבי יהודה, ער האלט פון מוקצה, ער האלט פון נולד, און פאר דעם זאגט ער אזוי, דיינע כלים וואס דו האסט געהאט גענוצט ביז יעצט זענען דאך נישט מוקצה, און אויב אזוי צו איך גיי עס נוצן צו עסן אויף דעם, צו איך גיי עס נוצן אויף אריין מאכן פייער דערמיט, איז נישט מוקצה קען איך טון מיט דעם וואס איך וויל. די צובראכענע כלי איז דאך יעצט געווארן האלץ לאמיר זאגן פאר פייער, איז דאס א פראבלעם פון נולד, ביי נשמשה איז דאס נישט דא געווען, נו אויב אזוי קען איך נישט נוצן קיין צובראכענע זאכן, א גוטע זאך יא, דאס איז נישט מוקצה, אבער א אלט יעצט וואס צובראכן איז א נייע דין יעצט, ס'איז יעצט געווארן firewood, איז דאס א נולד פראבלעם קען איך דאס נישט נוצן. הא ר' שמעון, די צווייטע ברייתא זאגט מיר אלעס איז okay, גוטע זאכן, צובראכענע זאכן, ווייל ער האלט נישט פון מוקצה, ר' שמעון. און וויבאלד כ'האלט נישט פון מוקצה, יא ביסט גערעכט טאקע בין השמשות איז נישט געווען ראוי, איז עס נישט געווען קיין firewood, אבער יעצט איז געווארן, איך האב נישט קיין פראבלעם מיט מוקצה, אבער אזוי קענסטו עס גיין נוצן. און הא ר' נחמיה, און דער דריטער וואס זאגט מיר ניין קענסט גארנישט נוצן, נישט קיין גוטע זאכן, נישט קיין שלעכטע זאכן קען איך נישט נוצן, איז ר' נחמיה. וואס רבי נחמיה האט דאך געהאלטן אז יעדע זאך קען איך נאר נוצן פאר דעם תפקיד אויף וואס ער איז געמאכט געווארן. איז אז דו האסט דא א טעלער, דעם האלצענעם טעלער וואס דו ווילסט יעצט נוצן פאר פייער, איז ער געמאכט געווארן פאר פייער אדער איז ער געמאכט געווארן צו עסן? אוודאי צו עסן. קען איך נישט נוצן א טעלער צו גיין מאכן פייער דערמיט. און פאר דעם זעה איך דארטן אז רבי נחמיה האט געהאלטן זיין דין, זאלסטו וויסן יעדע כלי קען איך נאר נוצן פאר זיין תפקיד, איז נאר איז נישט נאר אויף שבת נאר סיי שבת און סיי יום טוב. און אויב אזוי יעצט האב איך א פראבלעם. דו שמואל ווילסט מיר זאגן אז די לעצטע ברייתא גייט כפי רבי נחמיה, אבער איך זעה ער מאכט א חילוק צווישן שבת און יום טוב, און רבי נחמיה איז נישט נארמאל דער וואס מאכט א חילוק צווישן שבת און יום טוב. און אויף דעם ענטפערט די גמרא תרי תנאי ואליבא דרבי נחמיה. פשוט'ן תירוץ. צוויי תנאים וואס גייען אליבא דרבי נחמיה. די תנא פון די ברייתא געהאלטן רבי נחמיה האלט זיין דין נאר לגבי שבת, אבער לגבי יום טוב מאך איך נישט דעם חילוק, און דארטן גייט נישט אן, און די ברייתא דארטן ביי די זאכן ביים פייער האלט ניין סיי שבת סיי יום טוב, און ממילא איז דאס תרי תנאי אליבא דרבי נחמיה, און פאר דעם זאגט שמואל אלעס איז זייער פיין און וואויל. האסט מיר געפרעגט ווי וועם איך גיי? מיין פסק דין איז אזוי ווי די ברייתא. יא די ברייתא האט א דין וואס איך האלט נישט ווי דאס, דאס איז רבי נחמיה. איי איך זע א סתירה צו רבי נחמיה? תרי תנאי אליבא דרבי נחמיה, און פאר דעם קלאפט אלעס זייער גוט יעצט. זאגט די הייליגע משנה, אין פוחתין את הנר מפני שהוא עושה כלי. א נייע דין. א מענטש האט דא clay, דאס הייסט חרס. איז די נארמאלע שטייגער צו מאכן א כלי חרס איז, ערשט נעם איך אזא קלאץ, א קלאמפ פון חרס, און שפעטער איך ארבעט אויף דעם, איך מאך עס, לאמיר זאגן איך וויל מאכן א טעלער, נעם איך די זאך, איך roll עס אויס ווי א שיינע שטיקל פלאכע זאך, דאס איז מיין ערשטע step, נאכדעם וואס איך האב שוין בערך די shape פון מיין טעלער, גיי איך מאכן די בית קיבול, איך קוועטש אריין כדי עס זאל ווערן יעצט א וואנט, זאל קענען אריינלייגן זאכן אינעווייניג. למשל אז איך וויל מאכן א לעכט, נוץ איך ווייטער א שטיקל clay, איך נעם מיין האנט איך קוועטש אריין אין דעם, דורך דעם באקום איך יעצט א לאך אינעווייניג דעם כלי קיבול, נאכדעם וואס דאס איז געמאכט געווארן, לייג איך עס אריין אינעם אויוון, די אויוון מאכט עס הארט, איך קען יעצט אריינלייגן solid, איך קען אריינלייגן נאסע זאכן, ווייל יעצט איז געווארן הארט ווען איך האב עס אריינגעלייגט אין אויוון. ווילאנג איך האב עס נישט אריינגעלייגט אין אויוון, די כלי האב איך שוין, אבער אריינלייגן נאסע זאכן קען איך נישט, ווייל די גאנצע זאך וועט קאלע ווערן, אבער טרוקענע זאכן אוודאי קען איך אריינלייגן. און אויף דעם זאגט מיר די משנה, אין פוחתין את הנר מפני שהוא עושה כלי. אז דו ווילסט דא מאכן א נר, איך נעם א שטיקל clay, איך קוועטש אריין מיט מיין האנט אין דעם, יעצט האב איך א שיינע כלי, איך קען אריינלייגן אויל אין דעם, איך קען גיין אריינלייגן א דעכטל אינעווייניג, איך קען גיין עס צינדן. זאגט מיר די משנה מעגסטו עס נישט מאכן, א פראבלעם דו מאכסט א כלי, א פראבלעם פון מכה בפטיש. יעדע זאך מאכן א כלי אויף יום טוב, טאר איך נישט טון, און פאר דעם זאלסטו וויסן אין פוחתין את הנר, ווייל דו מאכסט דא א כלי. נאך א דין, ואין עושין פחמים ביום טוב. גיי מאכן קוילן אויף יום טוב. איך האב דא א פייער איך נעם דווקא ארויס פאר עס ווערט אינגאנצן צוברענט איך וויל האלטן די קוילן. מעגסט אויך נישט טון, דאס איז א כלי. ווער נוצט דאס? מענטשן וואס מאכן דא גאלד, זילבער, זיי דארפן האבן פאר זייער אויוון עס דארף האבן זייער גוטע הייסע קוילן, און מילא זיי זענען אינטערעסירט אין די קוילן, איז דאס א כלי, און פאר דעם זאלסטו וויסן, קען איך נישט מאכן קיין גחלים אויף יום טוב. ווייטער, ווייל דו מאכסט דא א כלי. נאך א דין, ואין חותכין את הפתילה. איך האב דא א לאנגע דאכט, וויל איך עס צושניידן אין שטיקלעך. איז ווייטער א דאכט ווערט דאך אויך נישט געמאכט פון זיך אליין, ס'איז א כלי, איך דארף עס צונעמען, די מעטאל דארף איך צוזאמנעמען, שפעטער דארף איך עס דרייען, שלעפן, מאכן, ס'איז אויך א כלי. איז ווען דו גייסט דא מאכן פון איין לאנגע מאכסטו צוויי, האסטו יעצט צוויי כלים, און פאר דעם ווייטער, אלס דין פון כלי, זאלסטו וויסן דאס אסור צו מאכן. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, חותכה באור, ס'איז דא אן עצה אויף דעם, דורך דעם וואס איך צושנייד עס מיט פייער. דאס איז די גמרא, רש"י זאגט שוין בגמרא מפרש, מיר זעען פונקטליך אין די גמרא וואס דא די מעשה איז און וואס די היתר פון רבי יהודה איז. זאגט די גמרא, מאן תנא דפחיתת נר מנא הוא? פרעגט די גמרא, ווער איז דער תנא וואס האט דא געהאלטן אז פחיתת נר, פשוט אריינקוועטשן אין א לעכטל, אינעם טייג לאמיר עס רופן, דעם פון clay, אז דאס הייסט שוין געמאכט א כלי. נארמאל די כלי וואלסטו פארשטאנען איז, כ'לייג עס אריין אין אויוון, ס'קומט ארויס הייס, ס'קומט ארויס יעצט הארט, דאס הייסט יעצט א כלי. סתם אריינקוועטשן מיט די הענט, ווייל איך עושה בית קיבול, דאס הייסט שוין א כלי? נארמאל וואלט מען פארשטאנען אז נישט. אבער די משנה זאגט מיר ס'איז אסור דאס צו טון, ווייל דאס הייסט שוין א כלי, אפילו ס'איז נאכנישט הארט הארט, דאס הייסט שוין א כלי. וויל איך וויסן ווער איז דאס? אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף ר' מאיר היא, דאס איז שיטת ר' מאיר. דתניא, כלי חרס, מאימתי מקבל טומאה. א כלי חרס, פון ווען ווערט עס טמא? פון ווען ווערט עס אנגערופן א כלי זאל קענען ווערן טמא? משנגמרה מלאכתו, דברי ר' מאיר. זאגט ר' מאיר זאלסטו וויסן, ווען מען האט שוין געענדיגט די מלאכתו אויף דעם, דאס מיינט אז עס איז שוין געווארן א כלי, אזוי האלט ר' מאיר. רבי יהושע אומר. רבי יהושע זאגט ניין, דאס איז צו פרי. וואס יא, משהצטרפו בכבשן, נאכדעם וואס דו האסט עס אריינגעלייגט אין אויוון, יעצט וואס ס'איז שוין ארויסגעקומען געענדיגט, יעצט הייסט עס שוין א כלי. דאס הייסט פארדעם ווען איך האב פשוט די shape פון דעם, דאס איז נאכנישט קיין כלי. נאכדעם עס קומט ארויס פון אויוון, דאס הייסט שוין א כלי. איז אויב אזוי זעה איך דאך פון דא, ווער איז דער וואס האט געהאלטן אז א כלי איז אפילו עס נאכנישט געווען אין אויוון? זאגט רב יוסף ר' מאיר היא. אמר ליה אביי, פרעגט אביי ממאי, וואס איז די ראיה פון דארטן, דילמא עד כאן לא קאמר ר' מאיר התם, אלא דחזי לקבולי ביה מידי, קען זיין דווקא לגבי טומאה האט ער געזאגט א כלי אפילו עס נאכנישט געווען אינעם אויוון, זאגט ר' מאיר דאס הייסט שוין א כלי, ווייל מען רעדט דארט פון עפעס א גרויסע זאך, ביסט גערעכט טאקע עס איז נישט קיין געענדיגטע כלי אינגאנצן, איך קען נישט אריינלייגן קיין liquid, אבער איך קען אריינלייגן פירות, ס'איז עפעס א גרעסערע זאך, קען האב איך עפעס א נוץ דערפאר. זאגט מיר ר' מאיר זאלסטו וויסן okay, האסט שוין א נוץ דערפאר, הייסט עס שוין א כלי קען עס ווערן טמא. אבל הכא אבער דא פשוט, כ'האב אריינגעקוועטשט דא אינעווייניג, למאי חזי. די גאנצע תפקיד דערפון איז דאך אריינצולייגן oil. Oil אריינלייגן א זאך וואס איז נישט געבאקן, די כלי איז נאכנישט געווען, די חרס איז נאכנישט געווען אינעם אויוון, קען איך גארנישט טון דערמיט. נו אויב אזוי, קומט דאך אויס, יא ס'איז א shape, אבער וואס האב איך מיט די shape, גארנישט קען איך נישט טון דערמיט. איז אפשר דא איז ר' מאיר אויכעט מסכים דאס הייסט נישט קיין כלי? און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, לקבולי ביה פשיטא, ביסט גערעכט טאקע אז עסן וועל איך נישט קענען אריינלייגן, אבער coins, מטבעות, דאס קען איך אריינלייגן אין דעם, איז דאס ווייטער א דין פון א כלי, און פון דעם זאלסטו וויסן, האט עס א דין פון א כלי, און אויב אזוי, איז דאס די זעלבע דין וואס מ'האט דא געלערנט אין די משנה אז איך קען דאס נישט מאכן אויף יום טוב. איכא דאמרי די אנדערע וואס לערנען אמר רב יוסף ורבי אליעזר בר צדוק היא. נישט אזוי ווי מ'האט פריער געלערנט רבי מאיר, א צווייטע גירסא ניין זאלסטו וויסן דאס איז רבי אליעזר בר צדוק. דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה אילפסין חרניות. אילפסין חרניות ווי די גמרא וועט שפעטער מסביר זיין זענען אזעלכע טעלערס וואס די די מענטשן פון די כפר פונעם דערפל זיי האבן עס געטון. דאס הייסט אזוי, א מענטש וואס וואוינט אין די שטאט, נארמאל זייער לעבנס style איז געווען אביסל העכער, זיי האבן אביסל שענערע זאכן געוואלט האבן, איז ביי זיי זייער טעלערס איז געווען נארמאלע געענדיגטע טעלערס, ס'איז געווען שוין נארמאל ווי אונז קענען מיר דאס. נאר די דארפס לייט וואס זיי איז נישט אנגעגאנגען, יא שיין, נישט שיין, גאנץ געענדיגט, נישט געענדיגט, זיי האבן זיך נישט גרויס מקפיד געווען, האבן זיי געהאט אזוי, זיי האבן געהאט דעם כלי, מ'האט עס געמאכט אין א פארם פון א טעלער, אבער נאך אנע די ווענט, ווייל די צווייטע זאך איז ערשט צו מאכן דעם כלי, דעם כלי קיבול, די ווענט אויפהייבן. אבער זיי האבן שוין גענוצט די אלע טעלערס, די מינוט ס'איז שוין געווען אין א shape פון א רונדיגע shape, האט מען שוין גענוצט, מ'האט געגעסן די פלייש אויף דעם, אפילו ס'איז נאכנישט אינגאנצן געווען גרייט, נאכנישט געווען אינעם אויוון, נאכנישט געמאכט די ווענט בכלל, פשוט א פלאכע רונדיגע זאך, האבן זיי שוין אנגעהויבן צו נוצן, פאר זיי איז דאס א כלי, פאר אונז איז דאס גענוג, פיין, אונז זעמער okay דערמיט. אויף דעם זאגט מען די משנה אזעלכע סארט כלים טהורות באוהל המת. די תורה זאגט אונז וכל כלי פתוח, די זאכן וואס איז א כלי פתוח, א אפענע כלי, אזא זאך ווערט טמא באוהל. זע איך פון דעם ווען די תורה זאגט פתוח, ס'הייסט ס'מוז האבן עפעס עפענונג, כ'מוז קענען אריינלייגן זאכן דערמיט. היות דער טעלער איז נאכנישט קיין טעלער, ס'האט נאכנישט קיין עפענונג, כ'קען גארנישט אריינלייגן, יא ס'איז א פלאכע רונדיגע זאך, הייסט עס נאכנישט קיין כלי פתוח, און פארדעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, טהורות באוהל המת, א מת שטארבט אין א אוהל, אזא זאך ליגט אינעווייניג דארטן, הייסט עס נישט קיין שם כלי, און אויב אזוי ווערט עס נישט טמא. אבער בטמאות במשא הזב, אבער א זב וואס רירט אן צו דעם, ער האט דאך א דין אז אפילו ער רירט נאר אן א זאך ווערט עס טמא, דארט נישט דא די דין ס'מוז שוין זיין א כלי וואס כ'קען אריינלייגן אין דעם, און פאר דעם זאלסטו וויסן ביי אים אז די זב רירט עס אן ווערט עס יא טמא. אזוי האלט תנא קמא. רבי אליעזר בר צדוק אומר, אף טהורות במשא הזב. זאלסטו וויסן ניין ניין ניין, די זב קומט עס אנרירן, פאר דעם איז דאס אויך טהור דאס איז גארנישט, פאר דעם איז עס אויך טהור, פארוואס? לפי שלא נגמרה מלאכתן, ווייל די מלאכה פון דעם איז נאכנישט געענדיגט געווארן. ווי די מוטי האסט פארשטאנען? וואס הייסט נאכנישט געענדיגט געווארן? ס'איז נאכנישט געווען אינעם אויוון, ס'איז נאכנישט דא קיין כלי קיבול אין דעם, און אויב אזוי דאס הייסט נישט קיין כלי, זאגט ער זאלסטו וויסן, דער זב רירט עס אן ס'נישט קיין שום פראבלעם ס'איז נישט מטמא, ס'איז נישט דא קיין כלי אין דעם, ס'איז נאכנישט דא קיין ווענט, ס'איז נאכנישט דא קיין כלי קיבול. און אויב אזוי זעה איך דאך, ביסט גערעכט, דא אין דעם פאל ווערט עס נישט טמא ווייל ס'נישט דא קיין כלי קיבול, אבער אויב וואלט שוין געווען א כלי קיבול, האלט רבי אלעזר בר צדוק אז אוודאי יא, יעצט איז שוין א כלי. איז זעה איך אז רבי אלעזר בר צדוק איז דער וואס האלט אז די מינוט וואס איך האב א כלי קיבול, איך האב שוין מיינע ווענט, איך קען שוין אריינלייגן, אה, יעצט איז עס געווארן א כלי. און אויב אזוי פרעגסטו מיר אונזערע משנה וואס זאגט גיי נישט טון אזא זאך, מאך נישט קיין כלי קיבול אין דעם כלי אינעווייניג צו מאכן א לעכט, ווער איז דאס? רבי אליעזר בר צדוק. אמר ליה אביי, זאגט אים אביי, דילמא לא דילמא עד כאן לא קאמר ר' אליעזר בר צדוק התם, אפשר דווקא דארטן זאגט ער אז פשוט מאכן דעם לאך אינעווייניג דעם כלי קיבול דאס מאכט שוין א כלי, פארוואס? אלא דחזי לקבולי ביה מידי, ווייל סוף כל סוף ווען איך האב שוין געמאכט מיינע ווענט קען איך שוין עפעס אריינלייגן אין דעם. קען איך דאס שוין אנרופן א כלי, פארשטיי איך פארוואס רבי אליעזר בר צדוק זאגט אה, אויף די stage דאס הייסט שוין יעצט יא א כלי און ס'ווערט טמא. אבל הכא ביי מיין לעכט, למאי חזי. מ'האט שוין פריער אויסגעשמועסט, וואס קענסטו אריינלייגן אין דעם? אריינלייגן liquid? קענסטו נישט אריינלייגן אין דעם. די מינוט לייגסטו אריין אביסל oil, די גאנצע זאך וועט קאלע ווערן, ס'איז נאכנישט געבאקן געווארן, ס'הייסט ס'איז נאכנישט הארט. ווילסט אריינלייגן א טרוקענע זאך? פירות ווילסטו אריינלייגן? ס'איז צו קליין, קענסט גארנישט אריינלייגן אין דעם. און פאר דעם וואס איז די תכלית דערפון? און פרעג די גמרא אפשר אויב אזוי אין אזא פאל זאגט אביי, איז רבי אליעזר בר צדוק אויך מסכים אז דא וועט עס נישט ווערן, דאס הייסט נישט קיין כלי לגבי יום טוב, און אז איך האב דאס געמאכט ביסטו okay. אבל הכא למאי חזי. און אויף דעם זאגט די גמרא, יא ביסט גערעכט אבער זאלסטו וויסן לקבולי ביה פשיטא, איך קען דאך אריינלייגן מטבעות אין דעם, און פאר דעם די מינוט וואס איך קען אריינלייגן מטבעות האסטו געמאכט א כלי, און פאר דעם זאגט אים די משנה זאלסטו וויסן מען טאר דאס נישט גיין מאכן אויף יום טוב. זאגט די גמרא תנו רבנן, אין פוחתין את הנר, איך וועל דיר ברענגען א ברייתא וואס רעדט אויך פון דעם, אז מען קען נישט נעמען קיין נר, אז איך קען נישט מאכן דעם לאך אריין אין דעם כלי כדי צו מאכן א לעכט, ואין עושין אילפסין חרניות ביום טוב, איך קען נישט מאכן די סארט טעלערס פון די דארפס מענטשן, אויף יום טוב מעג איך דאס נישט טון. רבי שמעון גמליאל מתיר, רבי שמעון גמליאל זאגט איך בין מתיר באלפסין חרניות, ביי די טעלערס פאר די פאר די פרעמד פאר ס'הייסט פאר די דארפס מענטשן, פאר זיי מעג איך עס מאכן. פארוואס? הגם בעצם אוודאי מדרבנן וואלט עס געווען אסור, אבער אפשר גייט עס אזוי די פריערדיגע שיטה, די מינוט ווילסט מאכן נאר א זאך לשמחת יום טוב, אויב אזוי בין איך די מתיר, און פאר דעם זאלסטו וויסן זאגט רבי שמעון גמליאל, שמחת יום טוב, ס'איז נאר דרבנן, אויב אזוי בין איך די מתיר צו מאכן דעם דעם פלאכן טעלער אן קיין ווענט אן קיין גארנישט, דאס מעגסטו מאכן. פרעגט די גמרא בכלל, מאי חרניות? אונז זעמיר שוין געגאנגען מיט די פארשטאנד, ווער ווייסט וואס מיינט חרניות? נאר די גמרא ברענגט דא די גאנצע צייט דעם אינטערעסאנטן ווארט, אילפסין חרניות, פון וואס רעדסטו בכלל? אמר רב יהודה, עירניות. פרעגט די גמרא okay, מאי עירניות, האסט מיר נישט גרויס געהאלפן, וואס מיינט עירניות? אמר אביי, זאגט אביי, צורך אקלייסע, די קערות, די טעלערס, פון די מענטשן פון די דארפסלייט, זייער מענטשן ווי מ'האט שוין פריער מסביר געווען, זיי האבן נישט געווארט, זענען געווען צופרידן מיט אביסל, דעם פלאכן טעלער פיין, ס'איז גוט אזוי איך וועל עס נוצן, האבן זיי געגעסן זייער פלייש אזוי אויכעט, און דאס מיינט מען דא, דאס איז געווען די שמועס וואס מ'האט גערעדט ביז אהער. האט מען געהאט געלערנט אין די משנה ואין עושין פחמין, איך קען נישט דא גיין מאכן אבן גחלים, מעג איך נישט מאכן אויף יום טוב, האט מען געזאגט פארוואס, ווייל דו גייסט דא מאכן א כלי, און אויף דעם זאגט די גמרא פשיטא, אוודאי איז עס אסור, ווייל אמאי חזי, צו גיין מאכן סתם עפעס א טירחה, און איך האב נישט קיין שום, איך מאך עפעס א מלאכה, עפעס א טירחה אויף יום טוב, און איך האב נישט קיין שום תכלית דערפון, אז איך קען יעצט נוצן גחלים עפעס, פיין געזונטהייט, קען מען שמועסן מעג איך יא, איז עס יא א כלי נישט קיין כלי, אבער לאז אפ די גאנצע כלי פראבלעם. דאס הייסט אין גמרא צייטן פלעגט מען נישט באקן אדער קאכן מיט גחלים. די איינציגע זאך וואס איך האב גחלים איז אפשר פאר די goldsmith, אבער פאר אים דאס קען איך אוודאי נישט מאכן אויף יום טוב. און אויב אזוי ווען איך האב דא סתם גחלים, וואס ווילסטו מאכן דערמיט? דארף די משנה קומען זאגן אה, מען קען נישט מאכן קיין גחלים. וואס וואלט געווען בכלל אן הוה אמינא דו קענסט יא? לאז אפ די כלי חלק אבער וואס וואלטסטו געפלאנט צו מאכן דערמיט אז אפשר וואלט עס געווען מותר? און אויף דעם זאגט די גמרא תני רב חייא לא נצרכה אלא למוסרן לעירין. אז וואס? איך האב דא איינער וואס האט א מרחץ, ער דארף דאך אויפווארמען זיין וואסער, און אויב אזוי וויל איך אים געבן די גחלים אז לבוא ביום אז היינט זאלסטו קענען אויפווארמען דיין הייסע וואסער, האסט דא א בית המרחץ, דארפסט האבן קוילען, פאר דיך קען איך עס מאכן, און דו דארפסט עס האבן היינט פאר יום טוב. וואלט געווען אפשר א צייט איך מעג עס האבן, זאגט די משנה ניין קענסט נישט. און אויף דעם פרעגט די גמרא אויך דבו ביום מי שרי וואלט עפעס געווען א הוה אמינא אז בו ביום מעג איך עס מאכן? מען מעג זיך נישט וואשן אויף יום טוב, מען מעג נישט גיין א מרחץ אויף יום טוב, וואס גייט בו ביום? קיינער קען נישט קומען היינט, בו ביום טאר מען נישט זיך גיין וואשן, אויב אזוי ווייטער, וואס וואלט דא געווען בכלל די הוה אמינא פון די גחלים איך קען עפעס טוען דערמיט? זאגט די גמרא כדאמר רבא, להזיע וקודם גזירה, הכא נמי להזיע וקודם גזירה, א שוויץ, וואלט קען מיינען פאר די שוויץ, ווי פאר די גזירה האט מען מעג גיין א שוויץ, און אויב אזוי וואלט איך געמיינט אפשר okay מען דארף זיך האבן פאר די שוויץ, איז דאס דאך צורך יום טוב אפשר, און אויב אזוי קען איך עס מאכן אויף יום טוב, אויף דעם זאגט משנה איז עס א פראבלעם פון א כלי. די פראבלעם איז נאר געווען די גאנצע שוויץ, אז מענטשן פלעגן זאגן אה איך גיי אין שוויץ, וואס שוויץ? און פלעגן גיין שווימען דארטן, פלעגן זיך גיין וואשן, נאר מען זעט דאך אויסקומען אה איך בין געווען אין די שוויץ, זענען געקומען רבנים געמאכט א גזירה, שוויץ איז אסור אויף יום טוב. און פאר דעם זאגט מען אבער קודם גזירה וואלט דא געווען א הוה אמינא אז אפשר מעג איך עס יא טון, און אויף דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן ס'איז א כלי און איך מעג דאס נישט מאכן אויף יום טוב.